Ndiyanibhotisa hlobo ezithandekayo, ngelihle igama lomfeli nomvukeli wethu Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ndinamkela kananjalo kufundo lwesifundo sesikolo seSabatha. Siphethe ikota yesithathu nenesihloko esithi i-Exodus. Kule veki ke sifunda kunye isifundo somhla wama-30 kweyeThupha ukuya kumhla wesihlanu kweyoMsintsi, Septemba, nesilungiselelwe ukufundiswa ngomhla wesithandathu ngeSabatha. Mna ke ndingumzalwana uMakhenyane. Masithobe iintloko zethu ngomthandazo. Ndiwala maphakade, Thixo mkhulu, kwakhona sisondela phambi kwetrone yokudliwa kobomi. Njengoko uSirayeli wayesendleleni isuka eYiphutha kwilizwe lobukhoboka, esingisa kwilizwe omdinge ngalo, nathi misi elungileyo sikuhambo olufanayo, nto leyo ethi iimfundiso esinokuzigqwathula kuhambo lwabo zingasinceda kulwethu. Sincede ke ngoko uzivule ingqondo kwaneentliziyo zethu ezisoloko zibuthuntu ngenxa yesono, ukuze zizive izinto zakwamoya ongasifundisa zona, ukuze mzali singehlelwa koko kwabahlelayo, kwathi kwinkitha eyaphumayo eYiphutha kwangena isibini kuphela. Siyabulela ke mzali usivile, nokokubuza kwenza konke oku kuba sikucela egameni lwasifelayo iNkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Siphethe ke izihlobo ezithandekayo isifundo seshumi nesinesihloko esithi umnqophiso kwakunye noyilo. Umnqophiso kwakunye noyilo. Indima yethu yenkumbulo ifumaneka kwincwadi ye-Exodus, sahluko ngamashumi 24, indima yeyesithathu. Exodus, sahluko sama-24, indima yesithathu. Waya uMoses, wabaxelela abantu onke amazwi kaYehova namasiko onke. Baphendula abantu ngazwilinye bathi, onke amazwi awathethileyo uYehova sowenza. Onke amazwi awathethileyo uYehova sowenza. Nkosi yoxolo, yothando, isikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. NjengoThixo wabo, umdali nomkhululi, uYehova wayenqwena ukuba kunye nabantu bakhe aze ahlale phakathi kwabo. Wasidalela ukuba sibe nobudlelwane obusondeleleneyo kunye naye. Noko kunjalo, ukuba ubudlelwane obululutho kunye nabanye abantu bunokwakheka ngokuhamba kwexesha nomzamo, oku kusekwanjalo kubudlelwane bethu obusinge phezulu kunye noThixo. Bunokuba ngamava afunqulayo nazaliswe kukukhula, kodwa kuphela xa sichitha ixesha kunye naye. Ngokwentetho eziphathekayo, oku kuthetha ukufunda ilizwi lakhe, uThixo ethetha kunye nathi, ukuthandaza, ukuvula iintliziyo zethu kuThixo, kwakunye nokungqina kwabanye ngokufa kukaKrestu, uvuko kwakunye nokubuya, ukubandakanyeka kwiphulo likaThixo. Ngokuya uThixo esisikelela, nathi sakuba lijelo leentsikelelo kwabanye. Ingqalelo kufuneka ibe kuThixo, hayi kwiziqu zethu. Batsho amaHebhere, isahluko se-12, indima yokuqala neyesibini. Ngokuqhagamishelana kwethu kunye naye, uThixo unokusixhobisa ukuba silandele iimfundiso zakhe, oko kukuthi intobelo kwilizwi lakhe.
Yiyo loo nto isizukulwana sexesha lokugqibela sabalandeli bakaKrestu sichazwa njengabantu abagcina imithetho kaThixo nokukholwa kuYesu. Isityhilelo, isahluko se-14, indima ye-12. Kulula ngokwenene. Siyamthanda uThixo yaye kolo thando siyamthobela. Sesilahla apha ke zihlobo ezithandekayo esesabatha emva kwemini. Sihlabele mgama ukuya kwicawa yomhla wama-31 kweyeThupha. Phantsi kwesihloko esithi incwadi kwakunye negazi. Incwadi kwakunye negazi. Sifunda kunye ke iExodus, isahluko sama-24, indima yokuqala ukuya kweyesi-8. Wathi ke kuMoses, nyuka uye kuYehova, wena noAroni, uNadabi noAbihu, nama-70 amadoda amakhulu akwaSirayeli, ninqule nikude. Kusondele uMoses yedwa kuYehova, bangasondeli bona, nabantu bangenyuki naye. Waya uMoses wabaxelela abantu onke amazwi kaYehova namasiko onke. Baphendula bonke abantu ngazwinye bathi, onke amazwi awathethileyo uYehova sowenza. Wawabhala uMoses onke amazwi kaYehova. Wavuka kusasa, wakha isibingelelo emazantsi entaba, nezimiso zamatye zali-12 ngokwezizwe ezili-12 zakwaSirayeli. Wathuma abafana bakoonyana bakwaSirayeli, banyusa amadini anyukayo, babingelela imibingelelo yoxolo, iinkunzi ezintsha zeenkomo kuYehova. uMoses wathabatha isiqingatha segazi wasigalela ezidendelekweni, esinye isiqingatha segazi wasitshiza esibingelelweni. Wathabatha incwadi yomnqophiso wayilesa ezindlebeni zabantu. Bathi bona, yonke into ayithethileyo uYehova soyenza sife. Indima yesi-8. Walithabatha uMoses igazi, wabatshiza abantu ngalo, wathi, nalo igazi lomnqophiso awenzayo uYehova nani ngala mazwi onke. Zindima zini ezidlalwa kukufundwa kwelizwi likaThixo kwakunye nokufefwa kwegazi ekuqinisekisweni komnqophiso phakathi koThixo nabantu bakhe. UThixo ophilileyo weBhayibhile, uThixo wobudlelwane, ibakala elibalulekileyo kwinkosi yethu, asiyonto okanye umba othile, koko isiqu. Ngaloo ndlela, uThixo unika ingqalelo emandla ebantwini, kwaye injongo esemqoka yezenzo zakhe kukwakha ubudlelwane obubodwa nabantu. Kakade, uThixo oluthando kuza kufuneka abe nguThixo obukhathaleleyo ubudlelwane, ngoba lungako njani uthando xa bungekho ubudlelwane? UYesu wathi, mna ke, ukuba ndithe ndaphakanyiswa emhlabeni, ndiya kubatsalela bonke kum. Yohane, isahluko se-12, indima ye-13. UThixo unomdla hayi kuphela kwindlela esiziphethe ngayo, imfundiso eyiyo, okanye kuhlobo oluthile lwezenzo ezifanelekileyo, koko ngaphezu kwento zonke kubudlelwane obubodwa, obusondeleyo kunye nathi. Omabini amaziko endalo, kwiGenesis isahluko sokuqala nesesibini, angobudlelwane. Elokuqala, ngobudlelwane obusingisa phezulu kunye noThixo,
iSabatha, lize elesibini libe ngobudlelwane obuthe tyaba phakathi kwabantu, umtshato. Ukuqinisekiswa komnqophiso eSinayi kwakuza kuqinisa kwakhona ubudlelwane obukhethekileyo uThixo awayefuna ukuba nabo nabantu bakhe. Kule nkonzo, abantu kabini bankqangaza ngelithi baza kumthobela uThixo kwinto yonke awayeyifuna. Konke akuthethileyo uYehova sokwenza bavakalisa, babezimisele nabo, kodwa babengenalwazi ngokutyumka kwabo, ubuethe-ethe kwakunye nokungabi namandla. Igazi latshizwa kwincwadi yomnqophiso ukubonakalisa ukuba kuphela kungemifaneleko kaKristu kuphela anokuthi uSirayeli akwazi ukulandela imiyalelo kaThixo. Asifuni kwamkela ukuba imvelo yethu yobuntu ethethe, ibuthathaka, yaye isoloko inesono. Kuthi kukho ukukekelela ebubini okungaphakathi. Ukuze sikwazi ukwenza okulungileyo, kufuneka sibe noncedo oluvela ngaphandle kuthi. Olu ncedo luvela kuphela ngasentla kumandla obabalo lukaThixo, kwilizwi lakhe kwakunye nakuMoya oyiNgcwele. Nkqu nangona konke kuphambi kwethu, ububi buza ngokulula ngeyona ndlela kuthi, akunjalongo? Yiyo loo nto ubudlelwane obubodwa noThixo bubalulekile ebantwini ngoko. Sinayi, njengoko kusenjalo kuthi namhlanje. Mibuzo yengxoxo. Konke akuthethileyo uYehova sokwenza, Exodus 24, indima 3. Kukangaphi uthethe kwale nto inye, suka uwe phantsi? Siyintoni isisombululo ekuphela kwaso? Sishiya apha, hlobo ezithandekayo, esangecawa kulo mbuzo usifuna isisombululo okokuba siyintoni kule ngxaki yokuthi sele sizithembile sisuke siwe. Siya ke kuMvulo, mhla wokuqala kweyoMsintsi, uSeptemba, phantsi kwesihloko esithi ukubona uThixo. Ukubona uThixo. Sifunda kunye kwalapha kwesahluko 24 kwi-Exodus, indima 9 ukuya kweye-18. Wenyuka uMoses noAroni, uNadabi noAbihu, nama-70 kumadoda amakhulu akwaSirayeli. Bambona uThixo wamaSirayeli phantsi kweenyawo zakhe, kwaye kunjengento eyenziwe ngesafire eqaqambileyo, njengenkqu yezulu lisile. Amanene oonyana bakaSirayeli akawasanga sandla, ambona ke uThixo, adla asela. Wathi uYehova kuMoses, nyuka uze kum entabeni, ube khona, ndikunike amacwecwe amatye anomyalelo nomthetho endiwubhalele ukuze bayalwe ngawo. Wesuka uMoses noYoshuwa umlungiseleli wakhe. Wenyuka ke uMoses waya entabeni kaThixo. Wathi kumadoda amakhulu, hlalani, nisilinde apho, side sibuye size kuni. Yabonani, uAroni noHure banani. Onendawo yokumangala makasondele kubo. Wenyuka ke uMoses waya entabeni. Ilifu layigubungela intaba. Ubuqaqawuli bukaYehova bahlala phezu kwentaba yeSinayi. Ilifu layigubungela iintsuku ezintandathu. Wamemeza kuMoses ngosuku lwesi-7 phakathi efini.
ukubonakala kobuqaqawuli bukaYehova emehlweni oonyana bakaSirayeli, kwaye kunjengomlilo otshayo encotsheni yentaba. Indima 18. Wangena uMoses phakathi efini, wenyuka ke intaba uMoses, waba sentabeni apho iimini ezi-40 nobusuku obu-40. Inkosi yoxolo, sikelelo lokufunda kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Mavamani amangalisayo abanikwa wona oonyana bakaSirayeli apha. Emva kokumiselwa kwakhona komnqophiso ukuluqilima kunye noThixo, uMoses kwakhona wenyuka iSinayi. Ekuqaleni kolu nyuko, uMoses wayengeyedwa, wayeneqela eliphucukileyo leenkokheli ezingama-73 zakwaSirayeli. Kwezi nkokheli, oku yayingamava asenkcotsheni, zabona uThixo, okukuthi imbonakalo kaThixo, kwaye kabini indima ibalula lenyaniso imangalisayo. Yayikwalixesha kanjalo kwiinkokheli ngokutya kunye, ukuba zitywine umnqophiso noThixo. Esi yayisisidlo esikhulu, kwaye uThixo kaSirayeli wayengumsindleki wabo. Ezi nkokheli zazukiswa ngokunzulu nguThixo. Kumbindi-mpuma ngamaxesha eBhayibhile yaye ngandlela ithile namhlanje, ukudla kunye yayingamava atshatsheleyo, imbeko enkulu kwakunye nenyweba. Kwakubonelela ngoxolelo kwaye kusakha ikhonkco lobuhlobo. Kwakuveza ukuxhasana omnye nomnye nokuba kunye ngamaxesha eentlekele neengxaki. Ngokutya kunye babethembisana omnye nomnye, kungekho mazwi awiswayo, ukuba xa kunokwenzeka into kuye nabani na, omnye uya kunyanzeleka eze azokunceda. Ukumenyelwa kwesidlo yayiyimpatho ekhethekileyo. Kwelinye icala, ukwala isimemo yayilolunye lwezona ntlobo zimbi zezithuko. Olu fifi lusinceda ukuqonda amabali eTestamente Endala, nalapho uYesu Kristu wayegxekwa ngokumandla ngenxa yokudla naboni. Luka 5:50. Xa amakholwa ebhiyozela isidlo senkosi, akwamisela eli khonkco lisondeleleneyo kunye namanye amakholwa angaboni njengabo. Ngexesha lesi sidlo, sibhiyozela uxolelo nosindiso esinalo kuYesu. Wona kuMateyu 26, indima 26 ukuya kweye-30. Marko 14, indima 22 ukuya kweye-25. AbaseKorinte bokuqala 11, indima 23 ukuya kweye-29. Ngokulusizi, amanye kumadoda ayenyuke noMoses athi kamva awa esonweni aza aphulukana nobomi bawo. Bona kwiLevitikus 10, indima 1, eyesibini neye-9. Nangona ayenaloo mava anzulu ngolo hlobo kunye noThixo, ayengatshintshwanga okanye aguqulwe ngaloo mava. Isifundo esimandla kangako ngelokuba ukuphatha inyaniso namalungelo angcwele akuthethi kuthi ngokuzenzekelayo uguqukile. Engcamle oko akuvayo, la madoda ayefanele ukuba ngabokugqibela ekwenzeni oko athi ngokulusizi kamva akwenza. Mbuzo wengxoxo:
Gxila ngakumbi kwibali lala madoda kanye ayiselungelweni nkqu oonyana baka-Aroni. Silumkiso sini oku emakusinike sona njengabalindi, thina athe ngokukhanya esiphathiswe kona ngokwenene sasethamsanqeni. Sishiya apho ke sihlobo esithandekayo sanamhlanje usaphicotha lo mbuzo uzama ukuza neempendulo kuwo. Siye kuLwesibini, Septemba, umhla wesibini. Phantsi kwesihloko esithi amandla okuthobela. Amandla okuthobela. Sifunda kunye kuHezekile, sahluko 36. Siqalela kwindima yama-26 siye kweyama-28. uHezekile, sahluko sama-36, indima yama-26 ukuya kweyama-28. Ndoninika intliziyo entsha, ndininike umoya omtsha ngaphakathi kwenu, ndiyisuse intliziyo elilitye enyameni yenu, ndininike intliziyo eyinyama. Ndofaka umoya wam phakathi kwenu, ndinenze nihambe ngemimiselo yam, niwagcine amasiko am niwenze. Indima yama-28. Niya kuhlala ezweni endalinika ooyihlo, nibe ngabantu bam, mna ndibe nguThixo wenu. Enkosi isikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Intobelo yenzeka njani ebomini bethu? Kwizihlandlo ezithathu, amaSirayeli ngevuthu abhengeza ukuba aya kumthobela uThixo. Exodus isahluko se-19 indima yesi-8, Exodus isahluko sama-24 indima yesi-3 neyesi-7. Intobelo ibalulekile nkqu nokuba iBhayibhile ifundisa ukuba abantu babuthathaka, ba-ethe-ethe yaye banesono. Le nyaniso ibuhlungu ityhilwe hayi nje kwimbali kaSirayeli wamandulo, koko kuyo yonke imbali yabantu bakhe. Senziwa njani ngoko ukuba silandele uThixo ngokuthembekileyo? Iindaba ezimnandi zezokuba oko uThixo akuyalelayo, yena uyasixhobisa ukuba sikwenze. Uncedo olungekhoyo ngaphakathi kuthi luvela ngaphandle, lusenze ukuba senze oko uThixo akufunayo. Kungumsebenzi wakhe. Kumongo wesishwankathelo sakhe esiyimfundiso kuHezekile isahluko sama-36, indima yama-26 neyama-27, umprofethi uHezekile uyenza icace le ngongoma. Kuphela nguThixo onokwenza ufakelo-ntliziyo, yaye yena ukwenza oko ngokususa intliziyo yethu yelitye, aze afakele endaweni yayo intliziyo yenyama esabelayo, njengoko uYoshuwa wabakhumbuzayo abaphulaphuli bakhe. Aninakumkhonza uYehova. Yoshuwa sahluko sama-24 indima ye-19. Singakhetha ukulandela uThixo, oko kuluxanduva lwethu. Kufuneka senze ukhetho lomzuzu nomzuzu lokuzinikela kuye, kwaye oko kungenxa yokuba asinawo kwa amandla okufezekisa kwa ukhetho olusezingqondweni lokukhonza yena. Kodwa xa sinikezela ubuthathaka bethu kuThixo, yena uya kusenza siqine. UPawulos uthi,
xa sukuba ndiswele amandla, kuxa ndinamandla. Kuba seKorinte besibini, isahluko seshumi elinambini, indima yeshumi. Qaphela uHezekile, isahluko samashumi amathathu anesithandathu, indima yamashumi amabini anesine ukuya kweyamashumi amathathu. UThixo uya kuqokelela, uya kuhlambulula, uya kususa, uya kunika, uyafaka, akwenze ukuze ugcine ngobunono umthetho wakhe. Oko yena kwenzayo uya kukwenza. Uzibandakanya kunye nawe, kwaye ukuba uhlobane naye ngokusondeleyo, ukwenza kwakhe kuya kuba kokwakho. Ubunye phakathi kukaThixo kunye nawe kuya kuba semandleni, komelele yaye bube buphile. Kwakhona ugxininiso kwesi sahluko kusekwenzeni kukaThixo. Inguqulelo, iNew King James, ifundeka ngolu hlobo: ndiya kufaka umoya wam ngaphakathi kuwe, ndikwenze ukuba uhambe emimiselweni yam, kwaye ugcine izigwebo zam uzenze. Ezekile, isahluko samashumi amathathu anesithandathu, indima yamashumi amabini anesixhenxe. UThixo uyalela ukuba bathobele, aze anikezele ngamandla okuthobela. Oko uThixo akufunayo ebantwini bakhe, usoloko yena ebanceda ukuba bakwenze. Intobelo sisipho sikaThixo, hayi nje ukwenza kwethu okanye impumelelo, kwanjengokuba ukugwetyelwa nosindiso izizipho zakhe nazo. Incwadi yabaseFilipi, isahluko sesibini, indima yeshumi elinesithathu. Umbuzo wengxoxo: ukuba sithenjisiwe ngamandla okuthobela, kutheni le nto sikufumana kulula ukuwa esonweni noko kunjalo? Sishiya apha sihlobo esithandekayo nesanamhlanje sijika-jikana nalo mbuzo wokuba yintoni le isiwisa kangaka esonweni sibe siwanikiwe amandla okuthobela. Singena ke kuLwesithathu, umhla wesithathu kweyoMsintsi, uSeptemba, phantsi kwesihloko esithi phakathi kwabantu bakhe. Phakathi kwabantu bakhe. UThixo wayebafundisa abantu bakhe ngeendlela eziliqela, yaye enye yazo kwakungomnqoba. Zonke iinkonzo zawo zazikhomba kuYesu, zaziyimizekeliso kwicebo losindiso elaliza kwenziwa ngoYesu kwintlaninge yenkulungwane kamva. Sifunda kunye kwincwadi ye-Exodus, sahluko 25, indima yeyokuqala ukuya kutsho kweyethoba. Wathetha uYehova kuMoses wathi, thetha koonyana bakaSirayeli bandizisele umrhumo. Nokuthabatha umrhumo wam ebantwini bonke abanikele ngokuqhutywa yintliziyo. Nguwo lo ke umrhumo eniya kuwuthabatha kubo: igolide, nesilivere, nobhedu, nento emsi, nemfusa, nebomvu, nelineni ecikizekileyo, noboya beebhokhwe, nezintsu zeenkunzi zezimvu zenziwe zayingqombela, nezikhumba zamahlengezi, nemingambunzi, ioli yesikhanyiso, ubulawo beoli yentambiso, nobesiqhumiso esiqholiweyo, amatye eberilo, namatye okufakwa e-efodini,
nowobengo bandenzele indawo engcwele ndihlale phakathi kwabo. Njengoko konke endikubonise kona ngokomfanekiso womnquba nomfanekiso weempahla zawo, ize nenje njalo ukuwenza. Nkosi, sikelela ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Nyaniso zini ezibalulekileyo, eziphathekayo, ezinemfundiso ezibonakala kwezi ndima. Nangona uThixo wayekhokela amaSirayeli yaye wayesele esondele kuwo, yena waye wayalela uMoses ukuba akhe umnquba. Bandenzele indawo engcwele ndihlale phakathi kwabo. Exodus isahluko samashumi 25 indima yesi-8. uThixo wayefuna ukubabonisa ngokuphathekayo ukuba yena ngokwenene wayekunye nabo. Nangona babenze ukungalunganga izihlandlo ezininzi, yena wayengabashiyanga, kwaye emva koba beye bathandwa kwakhona lizulu. Ncwadi ethi Patriarchs and Prophets, iphepha 343 nebhalwa ngu-Ellen G. White. Baye banikwa umyalelo ongcwele, saza saqalisa nesigaba sokwakha umnquba. IBhayibhile iyasiqinisekisa ukuba uThixo akahlali ezitempileni nakwizakhiwo ezenziwe ngabantu. Izenzo isahluko sesi-7 indima 47 ukuya kweyama-50. Kuba yena umkhulu ngaphezu kwezulu lawo amazulu, yaye izulu alinako ukumthwala yena. uPawulos e-Areopago e-Atene uthi, uThixo yena owenze ihlabathi nento zonke ezikulo, lowo eyinkosi nje yezulu nomhlaba, akahlali zitempileni zenziwe ngezandla. Izenzo isahluko se-17 indima 24. Kanjalo ukumkani uSolomon uthi, "Icebe uThixo angade ahlale emhlabeni na? Yabona amazulu awo amazulu akakulingene, yina ke yona le ndlu ndiyakhileyo." Kumkani wokuqala isahluko sesi-8 indima 27. Umnquba wawuza kuba yindawo uThixo azibonakalisa khona ubukho bakhe kubo. AmaSirayeli kwakufuneka eze nomnikelo ngokuzithandela ukuba kwakhiwe umnquba. Kwakufuneka enikezele ngezipho ezinqabileyo nezexabiso, kuquka igolide, isilivere, ubhedu, umthi womngampunzi, iintlobo ezohlukeneyo zelaphu elicikiziweyo, ioli yomnquma kunye neziqholo. Kwi-Exodus isahluko sama-25 indima 10 ukuya kwisahluko sama-27 indima 21, sinikwe iinkcukacha ezininzi ngomnquba kunye neenkonzo zawo. uThixo wabonelela uMoses ngesicwangciso esasiqulathe imiyalelo etsolileyo ngendlela yokwakha nokuhombisa umnquba, kuquka netyeya yomnqophiso, isiphatho sezibane, izibingelelo, imikhusane, imibala, kwakunye nemilinganiselo. uMoses kwakufuneka awakhe umnquba ngokwendlela uThixo ebembonise yona. Exodus isahluko sama-25 indima 9, ne-Exodus isahluko sama-26 indima 30. Nowawuyimbonakaliso yomnquba wasezulwini. AmaHebhere isahluko sesi-8 indima 1 neyesi-2,
nesahluko sethoba indima ye-11. Umnquba wasemhlabeni wasebenza umsebenzi obalulekileyo de yakukufa kukaYesu kwakunye nolungiselelo lwakhe kumnquba wasezulwini, nto leyo yaphuthisa yaphelisa umnquba wasemhlabeni, nyaniso leyo efuziselwe kukukrazuka kwekhuselo eliphambi kwengcwele kaNgcwele ekufeni kukaKrestu. Mateyu isahluko sama-27 indima ya-51 noMarko isahluko se-15 indima ya-38. Sisiyeka apha nesango lesithathu ngeli lixa sidlulela phambili. Lwesine, umhla wesine kweyoMsintsi, uSeptemba, nesihloko esithi bezaliswe ngumoya kaThixo. Bezaliswe ngumoya kaThixo. UThixo wayalela uMoses kwinkcukacha nganye kumalungiselelo eenkonzo zomnquba. Ababingeleli kwakufuneka babe nezambatho zababingeleli, kodwa umbingeleli omkhulu wayenxiba i-efodi ekhethekileyo eyayiqulathe amagama oonyana bakaSirayeli. Wayenaso ke nesigcina sifuba esasine-Urim kunye neTumim, kwaye kwakufuneka ibe sentliziyweni yakhe. Exodus isahluko sama-28. Bonke ababingeleli kwakufuneka bengcwalisiwe. Isahluko sama-29. Ezinye izinto kwakufuneka zilungiswe ngobunono yayisisibingelelo sesiqhumiso, isitya sokuhlamba, ioli yokuthambisa kwakunye nesiqhumiso. Exodus isahluko sama-30. Sifunda kunye ke kwi-Exodus isahluko sama-31 indima yokuqala, sisibethe sisivale esahluko ngendima ye-18. Ifundeka ngolu hlobo. Wathetha uYehova kuMoses esithi, khangela, ndibize ngegama uBetsaleli, unyana kaUri, unyana kaHuri, wesizwe sakwaYuda. Ndamzalisa ngomoya kaThixo, ngobulumko nangokuqonda nangokwazi nangobungcibi bamashishini onke, ukuba athelekelele, ayile, asebenze ngegolide nangesilivere nangobhedu, nangokukrola amatye, awafake nangokukrola imithi, asebenze amashishini onke. Yabona, mna ndimkhuphe kunye no-Aholiyabi, unyana ka-Ahisamaki, wesizwe sakwaDani. Nasezintliziyweni zabo bonke abalumkileyo entliziyweni ndibeke ubulumko, ukuze bazenze zonke izinto endikuwisela umthetho ngazo: intente yokuhlangana, netyeya yesingqino, nesihlalo sokucamagusha esiphezu kwayo, nempahla yonke yentente, netafile yempahla yayo, nesiphatho sezibane esicocekileyo, nempahla yaso sonke, nesibingelelo sokuqhumisela, nesibingelelo sedini elinyukayo, nempahla yaso yonke, nohehema lwesitye sokuhlambela noseko lwalo, nezambatho zokubusa, nezambatho ezingcwele zika-Aroni umbingeleli, nezambatho zoonyana bakhe zokwenzelelela, neoli yokuthambisa, nesiqhumiso esimnandi sengcwele, benze njengako konke endikuwisele umthetho ngako. Indima ye-12. Wathetha uYehova kuMoses esithi, wena thetha koonyana bakaSirayeli uthi, inene, iiSabatha zam zigcineni, kuba zingumqondiso phakathi kwam nani kwizizukulwana zenu, ukuze nazi ukuba ndinguYehova oningcwalisayo. Niyigcine iSabatha
kuba ingcwele kuni. Lowo uyihlambelayo wobulawa afe, kuba bonke abo basebenza umsebenzi ngayo. Loo miphefumlo yonqanyulwa ingabikho ebantwini bakowayo. Imihla emithandathu wosebenza umsebenzi ngayo. Ke umhla wesixhenxe yisabatha kasabatha, ingcwele kuYehova. Bonke abo basebenza umsebenzi ngomhla wesabatha bobulawa bafe. Oonyana bakaSirayeli mabayigcine ke isabatha, bayenze isabatha kwizizukulwana zabo, ingumnqophiso ongunaphakade. Phakathi kwam noonyana bakaSirayeli ngumqondiso ongunaphakade, kuba imihla emithandathu uYehova wenza izulu nomhlaba, waphumla ngomhla wesixhenxe, waphefumla. Indima 18. Akukhova ukuthetha naye entabeni yeSinayi, wamnika uMoses amacwecwe amabini esingqino, amacwecwe amatye abhalwe ngomnwe kaThixo. Nkosi, isikelelo ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Luncedo luni olukhethekileyo awalinikezelayo uThixo ukuze iinkcukacha zomqhuba kwakunye neenkonzo ezinento yokwenza nawo zilungiswe kwaye zakhiwe ngendlela entle nefanelekileyo. Ngokokuqala kwizibhalo, ubani efunda ukuba uThixo uza kuzalisa umntu ngomoya kaThixo. Kuthetha ukuthini oko? uBetsaleli wayexhotyiselwe ukusebenza ngobugcisa emnqubeni. Wazaliswa, umzekelo, waxhotyiswa ngezakhono ezitsha, umqondo kwakunye nolwazi kumsebenzi wobugcisa odingekayo. Ukongeza, uThixo wanika uAholiyabhi kwakunye namanye amadoda anobuchule kwalo moya mnye ukuncedisa kulo msebenzi. Phakathi kwabo bonke obu buchule, isabatha kaThixo isabekwe njengomqondiso phakathi kukaThixo nabantu bakhe wokuba uYehova ubenza ngcwele. Ithetha ukuthi ukugcinwa komthetho wesine kwayanyaniswa nokungcwaliswa. uHezekile kamva waqaphela, ndabanika isabatha zam ukuba zibe ngumqondiso phakathi kwam nabo, ukuze bazi ukuba mna Yehova ndiyabangcwalisa. Ezekile 20, indima 12. Isabatha isisikhumbuzo sokuba uYehova akangomdali wethu nje kuphela. Genesis 2, indima 2 neyesi-3, umkhululi noThixo. iDeuteronomy 5, indima 15, Marko 2, indima 27 neye-28. Koko ukwangulowo ungcwele. Uyabaguqula abantu ngobukho bakhe, ngomoya wakhe nelizwi bayakhula ukuze babonakalise isimilo esinothando, ububele, ukungazicingeli nesixolelayo. Isipho esiqhelayo uThixo wasinika uMoses yaba ngumthetho. Exodus 31, indima 18. uThixo ngokwakhe wawabhala, wawanikezela amacwecwe amabini amatye ayenemithetho 10. Exodus 31, indima 18. iDeuteronomy 9, indima 9 ukuya kweye-19. La macwecwe kwakufuneka ebekwe kwingcwele kangcwele, kwaye ngaphakathi kwityeya yomnqophiso eyayisezantsi kwesihlalo senceba. Exodus 25, indima 21. Imibuzo yengxoxo. Ibinzana isihlalo senceba sivela kwigama lesiHebhere elinye, elintsingiselo yengcambu yalo ikukucamagushela. Kutheni ngoko esi sihlalo senceba siza kubekwa kanye phezu komthetho kaThixo? Themba lini emasilibone kule nyani?
Simshiye apho sihlobo esithandekayo noLwesine esinika ithemba ngesihlalo senceba esiphezu komthetho kaThixo. Singene ke kuLwesihlanu, umhla wesihlanu kweyoMsintsi, uSeptemba, ingcamango ngakumbi. Funda ku-Ellen G. White kwisahluko esithi The Tabernacle and its Services, phepha 343 ukuya ku-353 kwincwadi ethi Patriarchs and Prophets. Umnxuba wawuyindawo ekhethekileyo, nalapho ucamagusho lwaluphunyezwa khona ngenxa yezono ezivunyiweyo zabantu bakaThixo. Yayiyindawo apho ngokwenene lonke icebo losindiso lalityhilwa khona. Yaye ngengcombolo ethile kanjalo kubantwana bakaSirayeli lo gama babe sentlango. Ukugwetyelwa, ukungcwaliswa kwakunye nomgwebo zonke zazifundiswa phaa. Dini ngalinye lesilwanyana lalikhomba kukufa kukaYesu, uxolelo lwezono, ize ekugqibeleni ekucinyweni kwezono. Kwaye kanjalo kunye namadini yayibubukho bomthetho kaThixo, umgangatho wobulungisa. Abhale nje uMama White, umthetho kaThixo ugcinwe ngaphakathi kwityeya. Yayilulawulo olukhulu lobulungisa nomgwebo. Lo mthetho wawuvakalisa ukufa kumaphuli-mthetho, kodwa entla komthetho yayisisihlalo senceba, nalapho ubukho bukaThixo babutyhilwa khona. Yaye nalapho, ngenxa yocamagusho, uxolelo lwalunikezelwa khona kumoni oguqukayo. Yiyo loo nto kumsebenzi kaKrestu, ngenxa yenkululo yethu, zifuziselwa yinkonzo yomqhuba. Kuya kuqubisana inceba nenyaniso, kuya kwangana ubulungisa noxolo. Ndumiso 85, indima 10. La mazwi ke afumaneka kwincwadi ethi Patriarchs and Prophets, iphepha 349. Imibuzo yengxoxo. Kukangaphi usithi, konke andixelela kona uYehova ukuba ndikwenze, ndokwenza? Uphumelele kangakanani kumalinge akho? Mbuzo wesibini. Ekupheleni kokuhlala kukaMoses iintsuku ezingama-40 kunye noYehova kwintaba yeSinayi, uThixo wagxininisa ukuba amaSirayeli mawagcine iSabatha yakhe, kuba izaba ngumqondiso phakathi koThixo nabo wokuba nguYehova obenza ngcwele. Ndimani ubungcwele nokungcwaliswa eziyidlalayo ekugcineni iSabatha? Mbuzo wesithathu. UYehova wayefuna benze umnxuba ukuze ndihlale phakathi kwabo. Inika umdla kanjani eyokuba le ndawo yayingumbindi wosindiso kwiSirayeli? Kwakulapha, kulo mnxuba, nalapho uThixo wayehlala khona phakathi kwabantu bakhe, apho icebo losindiso lalisenziwa khona ngemifuziselo nesithunzi. Oku kusixelela ntoni ngokuxhomekeka kwethu okupheleleyo kuThixo ngenxa yosindiso? Mbuzo wesine nongowokugqibela. Kuthetha ukuthini ukuba ngegazi zonke izono zaziziswa emnqubeni, indlu kaThixo? Le nyaniso imangalisayo ikubonakalisa njani nkqu nokuba kukaluzizi oko wayesenzela kona uYesu emnqamlezweni kunye noko asenzela kona ngoku kumnxuba wasezulwini?
Siphele njalo ke sihlobo esithandekayo isifundo sayo nayo nalena iveki nesilungiselelwe ukufundiswa kwisabatha yomhla wesithandathu kweyoMsintsi. BekungakuThixo anganithwala ekulungiseleleni lo sabatha. Thina ke siza kubuya sihlangane ngoLwesine ngecala emva kwentsimbi yesixhenxe xa siza kube sishukuxa kwakho isifundo kunye nomdala umhlawuli webandla lase-Adelaide. Anisikelele uYehova anigcine, abukhanyise uYehova ubuso bakhe kuni anibabale, abuphakamisele uYehova ubuso bakhe kuni aninike uxolo. Masithobe intloko ngomthandazo. Bawona amandla onke, Thixo mkhulu, kwakhona sisondela phambi kwetrone yokudliwa kobomi. Sibulela ngothando lobubele bakho, sibulela ngenyaniso othe wazityhila kuthi. Sibulela mzali ngakumbi ngokwazi okokuba ukuthobela umthetho wakho, ukwenza ukuthanda kwakho, ukugcina isigxina sakho akuxhomekekanga kuthi. Okwethu nje kukuba sivume uze wena usingqale, usizalise, usiphuphumalise ngamandla okwenza ukuthanda kwakho. Sincede mzali, singabalekeli kude kuwe ukuze sibe ngabantu abagqibeleleyo, abafezekileyo njengoko nawe ufezekile. Sincede Messi olungileyo, sizigcine isabatha zakho liba lamaphakathi kuba ingumqondiso phakathi kwethu kwakunye nawe. Sazi Messi olungileyo, ekwaphuleni kwethu umthetho sinomthetheleli ohleli phezu kwesihlalo senceba oza kusithethelela kuphela xa sizivuma sizishiye izono zethu. Sincede singafukami kuzo, sincede mzali singakhi minquba kuzo, sinabe side siqamele ngemiqamelo emfuma-mfuma emikhulu. Siyakubulela ke mzali usivile noba uza kwenza konke oku kuba sikucela egameni lowo wasifelayo, oyiNkosi yethu Yesu Kristu. Amen.